Mépo, mépo. O, mépo. Iye ma. Ini peret poto durai jabo. O, gatsum du. Kumríksudung takam Misiram, silokké anu video sopé so, supak sin sé ngo sapori sopé gídung, kapadopé ngok thar lamkulo. To sapori sop gínam ager do hoise ako ngolu agotké video lukhane bika je photo peret so ager do gído émna ba peret yikdubong peret budubong émna, odokké finally ako supak sin ngolu bula supak yikkupé émna idubong, yiknan aira dubong, odokké silo yikkapé gídung. Sé yiknam sém ajjouko léngkanpé émna so video sém bonai dung. So supak gípítabong, gípopé katíran takbong, sé kapadopé sapori sopé gísaran takbong. Ngolukké so, sébu yikkan mada, ngoluk agotiyapé buta gítung, ngoluk kulu kekono lopak yikla dung. Odokké supak sé bulu butabo émna létung, yikkan mada, akere butula dung. Odokké ngoluk agotiya ngamna bukolo bungabla batakbong yikpanam, so yikpé gípoyé. So finally supak sin sé arík tu pítakbong, arík sé supak sin sé peret ungapanam ungam gela, ngolukké tani gípíngam dubong, tractor hing gídubong, odokké silo usum sugela kapé kapé iye ji ajjouko dekhaiye, supak usum popé. Supak sé kapadopé ngolukké prai 10-12 gor ko ba sé area ngo sé, 1 lakh kopé yikdung silok longo so. To sé kapado ungam dubong, supak sin usum su létakbong, odokké ungam dubong, katok usum sutakbong, odokké sé katok bili sona sotudung. Katok kap sukum suru boji. Odokké tractor ko ki gine gidung. To atkum sunu atkum sudung, sé katok aipé ura dung sé area ngo sé silok, pere yikpé émna. Sé sapori atak sé kapadopé aipé silok longo so. Pere yikné katok tractor, tractor ngatak dana tractor ngo sariuphale tractor katok. Tapi sé katok. Aro korok kereng awole dung Brahmaputra, sé Brahmaputra rago kokolok dan takbong sé ngoluk arík lisem. To bejako kamai bong peret toliya. Émdaggom sé dunam sém appíngé milila sémpé ngolu arík ko imanna dung. Ké supak sé ngolu bugori ké ikso sé ngoluk arík bugori amíng ko dung kapadopé. So ai eta ngolu sobung jirai gela. So aim domanda odokké supak sin sé jirai ladung, odokké kokang hin jirai manna dung sé akké gangal ka. Nok amin okkon? Okko? Bugoriye. Nok amin minsupot, amin okkom tan? Tonmoy. Nokkom okkom tan? Nokkom okkom tan? Ha? Sotanika. Soto, soto, ha. Mépo, mépo. Owa, mépo. Jaga sé airupé pere sing obola ngolu mépo sakpola ngolu appíngém gokkum gokpa sugelang. Ongoi bongoi tanim gokkum gokpa sugelang ngolu sémpé peret ko yikdung. Yikla ngolu ekta monoralo 15-16 peti ko lendak. Sité ko lendak, sorok ko lendak, érém bulum pésola ngolu airupé tanié oboron kam competition na ikka munsuru ngolu. Érém pila, mépo raksinna, méri raksinna, namure épallokké sité dobom dung, épallokké onisto bom dung. Airupé mépo rak sapori so perérém yikla ngolu. Iye ma. Ini peret poto durai jabo. O, gatsum du. Nok jote ini poto lela ma bo. O, tumi igame la pelang, idem su lela ma nok jote. Peret ko re, to peret ko. No peret repa bisu. Poto. No repa no, ngom no de ko na. Ajo poto. Dai, ngom no ko na. No long ko na mana, ralo si ko. Repi na ko. Itu kuram sini kata. Ida. No sila pa, no kuli peret to la. Dopiong memang. Dopiong bang. Yeru dem to, yeru. Yeru dem. Noto, noto. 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 Ngolu so pere yikko so ajjouko dhemali manna, iman to monam légapé nolu sékoi mani pé lagima. Émpé bise anise ngolu so phurti koki ngolu uk duk arang so luman ko lusa seto, sékoi mani pé lagimang dopso ma actually. Émpé ngolu so video so entertainment hisape. Hi. Hi, hi. Okkom luye? Airupé méponam doyingé ngolu phurtila émpé ngolu iro phurtila ngolu peret ko yikdak ké ngolu ene dhemali dhemala kurisu. 10-15 bag ko le mépo dung ngolu. Mépola ngolu émpé ngolu mépola sinna ngolu comment nem biruna. Ako ajau tínam dam tílík to. Ako ajau ko sin ngolu tílík tak. Érém do mane émpé ngolu émpé roiso liragei bong. Ngolu kane. Nolu tatdungai pé je iman na ngolu émpé so dhemali manna uk duk arang so sémpé ngolu mépo koki ajjouko luse semanto sékoi mani pé lagima. To appíngé dhemali manna sémpé ngolu imanna so peret silo yikdung. Peret silo yikdung. Sé supak sin allala métakbong, allala lala sé bungnangké tatpadopé, tep tep émpé doni ajo losara. Karon sirobong gingang gorto, pila supak ajo losara dung sé katok. Bokpor dubong. Aru leko yatko mule bínye kubong, akere bínkang ebong akere dubong. Aké apin dora sudung. Odokké supak sém sému lenggela ngolu gíapoyéku karon ngolukké dolung arang meeting kodung, meeting do ngolukké, ngoluk sé homosti so MLA ajo boruksunangko boruksugela odokké silo oko oko meeting kapé kapé oko oko agom duje ajo tatkau gíyéku, odokké supak sém mégela gípoyéku. A few moments later. 73 নং বিহপুৰীয়া বিধানসভা সমষ্টিৰ ডক্টৰ সমীৰ কুমাৰ ভূঞাদেৱ so Puranibeti Ukhrubori গ্ৰাম্য বজাৰ émna so অনুষ্ঠান শুভ আৰম্ভণি ikolo gídung. Supak sé katok kangkanopé kopak ém lela, appun aglabém balloon selun polaigela so saki bonti ém jolaila kangkanopé sé buluk শুভ আৰম্ভণি অনুষ্ঠান ém gertobong. শুভ আৰম্ভণি ager tarung dé ngo gípula tama émdaggom sina supak sé buluk karjosuchi kangkanopé gerbomna dung aru so ngoluk সাপ্তাহিক বজাৰ ara so গ্ৰাম্য বজাৰ émna 49 lakhs na so amanam bitung émpila so bulu ainé ainé agomém ara bola lutula dung. Odokké sé dolung ara sok tani sin dekko kumsula so agerém angkolo gídung, supak sé ané opé kangkanopé tet kumsula buluk migom kuirok ainé agomém tatnam lagapé so bulu gílenna gídung. So finally sé ngoluk Ukhrubori সাপ্তাহিক বজাৰ tala so, গ্ৰাম্য বজাৰ émna ngolukké so anupé sanction ko gílangkula so unmuson ika. Dekko ainé ainé agom lubito baru tatpodung. Kintu édé agom kuirém jodi agerpé gera dekhai bimílo aipé aiyé émna médak, to supak sin aku ngolu arík gílim podakkubong, odokké ngoluk ager gíl ager dungkang, jihetu motuto. To supak imo mayébong, odokké so video sin sokolo mopoyébong, kapé karon jonai langka, odokké émpé so ager gíl ajjoko langkam sesta to. To supak sé video sin sokolo moporubong. Bye bye.